ümbert võeti müst peast ära. Venelased olid kõik kiilakad. Saksid olid juuksed peast, sest sellega pandi tägi. Kõige ma siin kui vastusin. Muidu ei teinud vahet enam pimedas. Kumb on. No. Aga sa lepisid siis kokku, et üks nagu... Ei, no saksased olid ikka juuksed normaalselt peast. Venelased soldatid olid kõik kiilakad. No. Neil aeg siia vali aeg. Aga neil, aga mis teinesid, kas nad mingit tegi strateegiliselt vastupidi ka, et nad meelega nagu teatrid saavad kiilakade kokku võltsivad ajal ennast kiilakaks, et strateegia parem? Ei, kui oma kiilakaga kokku sai siis üle oma poits, no. Aga nii on, sa ju strateegia teha kogu 100% ennast üllatada nii, et... Ei, seal ei olnud mingit üllatust, aga lahing oli, läks pimedeks üru säärist arvus. Aga see siin teinud enam vahet, kes on. Aga mis sa arvad, kummal oleks rohkem raskust olnud, kas venelasel saksast ära tunda või saksasel venelast? Kurat seda aru saab. No ei, no, seal oli teada, kui juuksid peas oli, siis oli sakslane. Aga kui juuksid ei olnud, oli venelane. No, aga kui oma tulidki kogu... need hiinakad sinna mõõkadega vaata. No, nüüd tuli enne. See on see, mis enne just, aga ma ei mõelnud üldse seda vaata. Ma võtsin seda, kus nad on päris. See on niukene, ikkagi liiga palju massiliselt tapeti tuvaid vaata. See on, aga need ninja tegelased, need proovisid minimaliseerida inimeste surmade arvu vist nagu... Ja selleks nad lihtsalt ületasid teatud piire, nagu seal hirmutasid ka neid, kes oma arust täid tapareli välja mõelnud on. Singiski on. Usuga on ja patuga. Sest nendel on see filosoofia põhiline, mida nad seal ajasid, kui see tuleks seada päevavalgelere, mis võimude ja asjadega seal vaata, mis maskid on näiteks ühtedel vaata on ja näitab, et ta isegi jäbene seal näidata, et on mingi olendid on versus inimesed nagu. No need siin mingi, nad kopeerid, kuidas üle jõe said ja kuidas see võimalik on. Sest eks nad väga multifilmilikult peavad vahest näitama asju ka paralleelmaailmale sinna, et oleks irooniline vaadata või õpetav samas. Mingi kõrva, ninja, kõrva rõngas kõrvas, nägid või? Mingisugune nagu mingi modell oli vaata. Aga juba selle ajal olid juba olema. Noh, ma ei tea, no need on kohe, selle pärast oleks võinud juba pea maha võtta. Ei, just. See kõrvarõnga värk, aga see pole tänapäeva mood, need on vanad. No mõlemas kõrvarõng, no mis asja, no mis mees ta peab olema siis normaalne? Kuule, tuhandid aastat tagasi. No olid, no aga siis see oligi, siis kõik said aru, et see oli, see märgistasid ennast vaata, nemad sellised, no, et on sellise mõtte maailma kandjad, aga nüüd nad, nüüd ei lubata, selle pärast enam pead maha võtta. No okei, see on jah teine maal, saame aru, siin tuleb okei, aga siis, aga ärgu siis kurkuna, nagu kui nad seal ikka siis peab ise ka piiri hoidma. Siis tuleb siin ikkagi siis sõda tuleb ikka avalikult kuulutada see, mis tegelikult toimub, noh, kellede vahel ja mis moodi või õigetes, noh, ausult või. Praegult on ka tegelikult